Topik konversasyon ozordi bomaten i enn ki enteresan, mon pe aprann en ta keksoz la bomaten. Mon bann dimoun, mon bann envite, mon pa ti konnen de parmi, Seselwa byensir. Me ler mon'n tann en langaz la bomaten, prezan mon en pti pe ebete akoz zis mwan ki pa konn sa en langaz Cuban la bomaten. Tou le trwa pe koz zot Cuban, zis mwan prezan mon pe gete, mon pe gete, mon dir, me zot tou sa byen ki nou byen, zot pa dir mwan pour dir zot konn koz langaz Cuban. Alor, so ozordi bomaten, mon bann envite ki'n zwenn mwan, bann dimoun familye, eksepte pour enn ki premye fwa i zwenn mwan dan topik konversasyon, parey mon ti dir, nou pe koz lo members of SECOUFA e nou pe koz lo Cuban Hearts, Seychelles Spirit, Seychellois Spirit, bann prosen aktivite ki pe al ganny fer ozordi bomaten. Nou annan loner pour mwan prezant zot avek lanbasadris Kiben, Ira de Guerrero. Good morning. Good morning. How are you? Fine, thank you. How was your weekend? Fine. A lot of activity during the weekend. Been busy? Yes, yes, but thank you for the opportunity to be here. E madanm anbasadris ozordi bomaten i ganny akonpannyen par en lot de envite. Premyerman, nou pou zwenn avek Msye Ulrich Mathiot, e pli tar nou pou zwenn avek Dokter Lespoir ki pou zwenn mwan. Bonzour Msye Mathiot. Bonzour Carol. Konman sa va ou? Ase byen, mersi. En pe parey sa letan la, ou konnen, on and off. Sa letan pe fer en pti pe flou, en pti pe latou. Wi, i pe, konmsi pe fer bann problenm. Prezan la, granmaten ler mon Lasanble pe tonbe lapli lo sa, konmsi i pa pe ede konmsi pour desann pour vin travay la bomaten. Non, lenportan se ke nou fek dibwa dir nou, mon krwar nou kapab kop bann sitiasyon parey, yeah. Mon'n aprann en ta keksoz taler. Alor, eski mon pou dir bonzour an Kiben? Buenos días. Buenos días. La bomaten mon pe aprann en pe keksoz la. Byen menm. Buenos días zot tou la bomaten ki pe regard nou. Mon dir ou, mon byen kontan konmsi zot ti pe roul zot lalang la bomaten, zis mwan konmsi ki pe gete. Me kanmenm en pti keksoz mwan osi mon bezwen aprann la bomaten. Alor, sa nou pe koz lo Cuban Hearts Seychellois, en aktivite ki pe al ganny fer tre, tre byento, atraver ou, Msye Mathiot, ki'n fer mon ganny bann detay e lenformasyon. Mrs Guerrero, Cuban Hearts Seychellois Spirits, lots of activities from Saturday, 8th of August. Why is this initiatives? Well, let me explain. But before, I would like to say thank you. And as you know, I presented my credential last December, and I am very happy to be here representing my country, my government, here in Seychelles, that is a beautiful island, a beautiful and friendly island. It's a pleasure for me to be in this program, because Cuba and Seychelles have a very good relationship, as you know. This relation based on the principles of mutual respect, no interference in the internal affairs, and cooperation, bilateral cooperation, and also multilateral cooperation. And I express in my message on occasion of 50th anniversary of independence of Seychelles, this year, once again, two milestone day are bringing our two nations. One is Cuba is celebrating the centenary of our Commander-in-Chief, Fidel Castro Ruz, and Seychelles are celebrating 50th anniversary of the independence. And in this scenario, the Embassy of Cuba, with some graduates in Cuba, with SECOUFA, also with the participation of the some Cuban residents here, and the council, the National Council of Sport, we are organizing a day dedicated Cuba and Seychelles. It's a day for unity between our two nations. And in this sense, next Saturday 8, we will have this event, okay? It's going to be a day of unity and physical culture, Cuban hearts and Seychellois spirit. Because it's our intention to continue improve our relationship in different times. I would like to give the word to my friend Ulrich in order to explain what is the program that we will do. Vwala, se en pti pe lanbasadris Kiba pe eksplik en pti pe partenarya, linite, lanmitye ki annan ant Sesel avek Kiba, e i ti ariv Sesel lannen pase, e zisteman, premye aktivite ki pe ganny fer, premye aktivite sportif ki pe ganny fer kot Prezidan Msye Ulrich, li, an kolaborasyon avek NSC, zot pe met en progranm aktivite ater. Wi, mersi, Carol. Dabor, sa konsep in vini atraver nou lasosyasyon, dir lasosyasyon ki ankadre bann etidyan ki'n etidye Kiba, bann dokter ki isi, e osi bann zanmi Kiba. Pa neseserman ou zis etidye Kiba ki ou kapab vin en manm sa lasosyasyon, ou kapab en manm si osi ou anvi partisip dan bann aktivite. Pa neseserman ki ou pa konn koz Kiba, pa problenm. Ou ava konnen, ou ava konnen si ou pe frekant sa lasosyasyon. Wi, dabor, sa konsep in devlope dan, li dir, be, OK, akoz nou pa anmenn nou kominote osi dan sa konsep? An vi ki de zil, Kiba i en zil, nou osi nou en zil, e nou met bokou konsantrasyon lo kiltir fizik avek sport. Parey nou konnen, Kiba, konman osi en pti zil, i annan en lafors dan sport, me osi i annan en bon progranm kiltir fizik. Savedir, la kot sa konsep in devlope, prezan mon dir, be, OK, annou konmans ek en premye edisyon. I en aktivite ki nou anvi fer li tou le lannen. Alors, pour nou pa et pridan pour sa premye, nou'n sey limit kantite letan ki nou pou pran, e i zis en inisyasyon sa, en. Savedir nou pran en progranm, dizon, en konparezon lo lye, lo venue kot nou pou servi, Beach Soccer Arena, pti lespas, sa pa sa en gran. Akoz parey nou pe dir, nou le konmans lo en pti scale, apre pour nou toulezan sa, apre ogmante. En konparezon, nou pran en progranm kot nou pe mazinen by 8 er bomaten, mon pe dir Sanmdi le 8 sa, 8 er bomaten, tou bann partisipan, lekel bann partisipan? I bann ex-etidyan, bann dokter, e osi bann lezot envite, bann group ki nou'n envite pour partisipe, koz apepre en 80, 90 partisipan. E i ava annan en welcoming speech. E welcoming speech, nou pou ganny sa loner, Minis, ki pou fer? Yes, yes, Bell. E Minis Sport, ki Minis Bell, ki pou fer sa welcoming speech. Apre nou pou annan 9 er, nou pou annan en warm-up exercise. Parey nou dir, sa aktivite pe ganny fer an kolaborasyon avek NSC. NSC. OK? E nou pou annan Dorothy ek son team, en. Epi nou pou konmans kick-off nou aktivite by 9 er, 9 er kar. Parmi bann aktivite, an konparezon, nou ava annan volleyball, baze lo sa lye kot nou ete, sa sit, nou ava annan volleyball, nou ava annan football mix. Apre, nou ava annan bann aktivite rekreasyonnel, parey sack race, bann three-legged race, bann relay, pillow fight, en pti pe, nou pe anmenn en pti git osi sa bout tradisyonnel lo kote Sesel, ki nou pou fer melanz. Nou pou fer melanz, en tug of war, en konparezon. E sa ki enteresan dan sa lazournen, nou pou osi, atraver lanbasad, e lo kote medikal, nou pou annan en group dokter osi ki pou la pou fer bann tes medikal. Savedir pou pran blood pressure, bann vitals konmsi. Yeah. Savedir, sa levennman, parey nou pe dir, i annan pou fer avek kiltir fizik, physical culture avek sport, konmsi i konbine, e i ava annan sa eleman lasante. E lo sa bout osi ki osi rezondet ki madanm pa'n eksplike. E osi, i en aktivite ki nou anvi fer, parey nou dir toulezan, be nou le fer li dan scope konman fundraising osi aktivite. Nou ava ladrese, yo pou ava ladrese. Wi. Entonse, koz son langaz Cuban la. Ki nou le fer, nou, dokter i kapab koz en pti pe plis lo la, profite osi sa zour, e i pou annan bann takeaways ki nou pou vann, be takeaways i pou Cuban food, i pou manze Kiben. Degistasyon sa. Savedir bann dimoun ki vin regarde, bann atlet osi, bann partisipan, zot kapab, avek rezondet se ki sa larzan ki raise, lasosyasyon pou swazir en lenstitisyon mwen fortine pou donn. Savedir, letan ou pe gete, i annan sa laspe osi sosyal. I pou en bonn koz, an dot mo. Yeah, e savedir pou deroul en pti pe, mon mazinen by a las 2, a ki or laba mon terminen, más o menos? Sobre las 2. Apartir de 2 er apremidi, mon pe mazinen nou ava, zot pou terminen. Yeah. Me, Msye Matchot, ki mon anvi demann ou, nou pe koz bann zanmi Cuban ki pou partisipe, me lo prosedir lanrezistreman pour sa zour, ki mannyer keksoz i anvi pou pase? Savedir bann lanrezistreman pe pas atraver nou lasosyasyon, kot la rezistrasyon la, enn te ki va partisip. Entonces, mon ti pe dir entonces. Alor, si i annan en prosedir anrezistre, parey mon pe dir, i en pti pe, i ankadre parey mon, nou deza annan bann dimoun dan, deza bann etidyan, bann ex-student, deza bann dokter, e osi nou le osi posibleman extend li avek bann group an deor parey, usted ha hablado de 15, la otra gente que viene todavía. Sí, hay invitados. I annan bann lezot envite, parey nou dir, lentansyon se nou dan lefitir agrandi li, posibleman azout bann diferan minister, Minister Lasante, an konparezon, i kapab anvoy bann travayer, Minister Ledikasyon, letan nou pou al lo en pli grandyoz. La nou annan de trwa envite ki a fer nou bulk of 80 to 90, 80 to 90, sa ve dir pour sa lazournen. Le 8 out Sesel, ki pou ganny fer kot, deryer lot kote, kot i fer beach soccer arena. Sa en pti pti la, dan disab la, sit rouz la. Pa Paradise Arena. O bor devan li kot i annan pa mal aktivite, parey Msye Mathiot in fer, mon war osi domino tou, Msye Mathiot, en? Wi, be sa domino, konnen Kiba zot domino, Kiben zot domino i pa parey nou domino ki Sesel. Usted juega con 12 piezas? No, son nueve, nueve. Nou zwe avek sis morso, zot zwe avek nef morso. Alor, i ava osi en eleman pour depiste ki mannyer osi Kiba i zwe osi lo kote domino. Pero en el oriente del país se juega seis. Sí. Vamos a ver la gente que viene. Which means the Seychellois or the Cuban has to learn the domino style of the Cuba. Que tiene que adaptar sobre eso con los ocho. Ah, sí. Konmsi gou la bomaten, Msye Mathiot pe fer tou sa bann enterpretasyon tou an menm tan ki nou pe koze la bomaten, Msye Mathiot, li ti en ansyen etidyan. Wi, mon'n etidye Kiba, ledikasyon fizik, spor, 5 an, 81, 86 years, 81 an, 86. E mon'n etidye dan en landrwa ki ase, konman ou kapab dir, grandman. I en landrwa istorik, kot Fidel ti antre avek son group dimoun pour sanz sitiyasyon Kiba. Non, la Granma, non? Eso fue donde entró Fidel con, así. Me sa ve dir ou'n bezwen aprann en langaz oubyen? Non, non, mon'n konmans swiv isi avan ler nou'n ale. Avan ler nou'n ale, nou'n konmans swiv de trwa mwan the basic langaz. Apre letan nou'n antre, nou'n swiv 6 mwan full akoz nou tou bann size ti ganny fer an Spanish. Kiba zot koz Spanish. I pa'n difisil pour ou, sa ve dir? Non, akoz, non, i pa difisil pour okenn Seselwa osi aprann Spanish, akoz son striktir parey Franse li. Savedir si ou konn en pe Franse, i fasil pour anmase, fasil pour asimile, kwa. Msye Mathiot, bann dimoun ki pe regard nou bomaten, nou'n koz manze, bwar, pwanan an Cuban style, parey in ganny dir, me selman pe koz bann pri, si pa ase fleksib ki bann pri. Mon mazinen bann dimoun ki anvi get en pti pe dan zot portfey, mannyer ki zot pe ete. Precio de que va a vender la comida, eso sería. ¿Qué dijimos? 50, el mínimo. Sería muy bajito. Pli pti pri ki zot kapab peye, se apre 50 roupi, a ganny en bon manze. En bon manze. Wi. Vin degiste lakwizin Kiba. Fer bon degistasyon lakwizin Kiba. Is it spicy? Yes. Sa mon bann kalite sa. Dan mon seksyon, se spicy. Eso que tiene, eso. Yes, yes. We have two options. Apre, lenportan osi, si bann dimoun ki desann, bann dimoun i regarde osi. Zot kapab vini la, sa zafer medical test i available, zot kapab vini teste zot tansyon, pran record, i kapab, zot kapab dekouver osi serten eleman kot demen zot kapab ganny refer avek Minister Lasante, sa. I en loportinite pour bann dimoun osi ki Vwala, pa pou partisip. Sa ve dir i ouver pour piblik osi, pour vin regarde, dan degistasyon, vin tyek en kou zot bann vitals, tousala, i neseser pour zot vini, vin partaz en pti pe lesanz parol, en partenarya, nou kapab dir, nou pe gete en lazournen. Mon pa'n met sa bout osi, Carol, nou pou annan osi lanmizik kiben, nou pou annan osi lamusica, et cetera. Vamos a tener música cubana, tradúcelo en kreol. Ou konn danse, ou, sa bann lanmizik? Non, me pa pou, ou a dans dan disab. Ou kapab danse, música cubana y música seychelloise. I pou annan en melanz, i pou annan eleman lanmizik Seselwa, me i pou annan osi lanmizik kiben. Posibleman, parey ou konnen. Non, non, sa de. So, mon a debrouye. Nou pou annan sa de Kiben ki'n vini la pour zafer, pour travay avek lanmizik, zot la, e la ki zwe vyolon la, los dos, las dos personas que están aquí. Yo lo vi jugando ahí, non? Sa ve dir, i pou en demi zournen vreman, vreman, en bon leksitasyon. Yeah, ti a bon zot vini, zot dekouver en pti pe. So, mon a debrouye pour danse kiben. Wi, zot ava war zot menm ki mannyer. Mon pe esey rode avek li menm. I kapab pli tar nou enkli sa dan nou progranm ki, akoz i pour physical culture, mon pa konnen ladans, mon pa konnen platform kiben, kot ou ava dekouver ladans, ou ava dekouver lakwizin kiben. I kapab sa i vin dan nou bann lezot edisyon pli tar. Parey mon pe dir, nou le en pti pe pridan lo sa enn premye, se i fer li en pti pe restrikte. Apre nou ava asize, nou ava fer post-mortem, que nosotros podemos abrir eso, la actividad cultural, eso, la cocina, o sí, la cocina cubana. The idea is to have a day between Cuba and Seychelles to share music, sport, Seychellois and Cubans. But do you know how to dance the mucha dance? The Seychellois mucha? Yes. Yes, you know? Yes, yes. Oh. Yes, I know. I like music. Wi, me madanm i partisip dan bokou bann aktivite protokol, ki fer lo kote protokol. I like. Mon pa ankor war li kot i danse la. ¿Qué dijo? Que dice que usted puede bailar, a ver si entre nosotros quién baila mejor, entonces no, todavía no lo ha visto. Pero todo va a ser parte de lo que, la idea que nosotros tenemos. Tousala pou vin dan sa konsep ki nou, nou le anmennen atraver sa, nou lasosyasyon e sa friendship ki, parey mon dir, demen, kekfwa bann lannen ki vini, ou kapab war bann lezot eleman avek eleman sirpriz. Pa bliye nou annan dokter osi la. Dokter, wi. Dokter, li, i chairman SECOFA, nou pou aprann en pti pe lekel SECOFA apre ki mon envite pou kit mwan avan nou separe, zisteman dan mon lanmen i annan sa triko. Vwala. Cuban Hearts, Seychellois Spirits. Spirit. Vwala. Sa son devan e sa son deryer. En pti pe. Vwala son deryer. En pti pe ki sa zot pou mete zour, pour le 8 sa. Bann dimoun pou partisipe, tou partisipan pou met sa. I an vant sa oubyen zot, i gannyen? Non, i zis, nou pou donn nou bann partisipan. Donn partisipan. Me selman dan okenn stall, si Seselwa i anvi vin aste, bann ki pe vin gete. Ben nou kapab, ou pe koz biznes la, nou kapab, y se está hablando si después podemos vender eso también, si hay gente que quiere comprar. Ahora no. Ahora es para los participantes. E zis pour bann partisipan, ben nou kapab vin ek sa konsep demen. La, mon pe donn bann lide la. Ben, ou war ki mannyer keksoz i marse. Waw, ou kapab prosennman nou pe fer fundraising. Ou fer fundraising, ou met de trwa kor, de trwa size. Estamos buscando eso. Tousala. Entonces hay que poner también, si hay gente que quiere comprar. Sesel, alors, nou pe koz lo Sanmdi le 8 Out, aktivite pou ganny fer dan Beach Soccer Arena, i pou annan beach volleyball, i pou annan football mix, sack race, i pou annan three-legged race, i pou annan, manman, be sa nou pa'n dir, larou, larou tou pou annan, tug of war, domino, pillow fight, relay. Mwan, mon pa ti pou mind vin regard sa pillow fight, mwan, akoz pillow fight nou'n fer depi NYS, pa'n fer ankor, in fini lanmenm. Me letan ou vini, met ou short avek ou triko, kekfwa ou kapab osi sot dan disab la, si ou vreman enterese. Mon pou le, akoz mon letan i tape, mon pe mal tape konmsi, les mwan al en kou prezan. For me, it's new pillow fight. Ou tande? Vwala en pti pe Sesel ki pou arive le 8 Out, aktivite ki pe ganny organize par lasosyasyon SECOFA, parey mon'n dir, nou pou ganny en pti pe plis detay lenformasyon avek Dokter Lespoir ki pe al zwenn mwan la en pti kou. Tou bann lanrezistreman, tou detay lenformasyon in fini donnen, Msye Mathiot in donnen la bomaten an partenarya avek NSC, ki pe ganny fer pour zot kapab ganny landrwa e osi bann aktivite, lekipman, tou bann keksoz. Madanm Lanbasadris De Guerrero, ki ti'n zwenn mwan ozordi bomaten, thank you for joining me this morning. You are welcome. OK. Egalman, Msye Mathiot, mersi bokou. Mon konnen en pti pe travay. Ou konnen touzour en plezir. En pti forma ou pe al fer la, ou ziska le 8. Non, yeah, nou pe devlop sa konsep, e parey mon swete ki bann dimoun a desann pour zot menm, pour kiryozite, a vin war ki bann aktivite e ki mannyer selebrasyon pou ete. E ankor, parey dir, avek sa konsep pour nou devlop sa lamitye, la, Kiben, Sesel. Sesel. Konnen osi la sitiasyon mannyer i ete Kiba, anytime i kapab. Wi, anytime. Annou pa dir plis ki sa. Pipeline, annou pa koz lo la. Annou pa koz lo la, nou koz li la menm lo latab. E zisteman, sa ti nou premye bout, nou topik konversasyon, parey mon'n dir, mon pou les mon de envite ale pour mon zwenn avek Dokter Rahim Lespoir, ki pou zwenn mwan, li pou donn nou en pti pe plis lenformasyon lo SECOFA li menm, zis apre sa poz. E vwala kot nou repran nou topik konversasyon pour sa Lendi bomaten, parey mon ti'n dir. Aprezan nou pou zwenn avek Dokter Rahim Lespoir, kot nou pou koz en pti pe plis lo SECOFA li menm, ki savedir sa, depi kan zot egziste. Mon fek dir li, mon dir mon'n deza tann nonmen SECOFA, be ozordi bomaten i pou koz en pti pe plis lo la. Zis mon a fer ou rapel pour dir dokter ozordi pe vini dan son kapasite konman chairman SECOFA. Alors nou pa pe koz nanryen medikal la, akoz nou tou nou konn li kote i ete laba, kot lopital pour ozordi bomaten. Bonzour dokter. Bonzour Carole. Konman sa va? Byen, mersi, ou menm? Wikenn mannyer in pase? Ok. Pa dir mwan ou'n travay lannwit lizour. Ya, definitivman. Ozordi ou off selman? Non, ozordi travay kontinyen. Konmsi konman mon lagoul la ou pe ale menm? Oh yes, definitivman. Manman. Mon fek dir nou pa pou koz nanryen medikal, alors nou pou koz lo SECOFA, parey mon'n dir dokter. SECOFA i pa letan i egziste li. Well, wi, SECOFA pa en nouvo lasosyasyon, i en lasosyasyon ki ti la pour en pe letan pase. I ti ganny formen dan bann 80, 90 an montan. It was dormant for a time. Plizyer fwa in dormant, in reactivate, me selman tou resaman in reactivate ankor. E nou pe fer tou nou mye pour nou kapab kit li lo... Kit li aktiv. Yes, definitivman. Dokter, SECOFA li menm, ki savedir SECOFA? SECOFA means Seychelles and Cuba Friendship Association. I sa lasosyasyon ki ankadre sa relasyon ant Kiba avek Sesel, pour kontinyen annan sa bon lantant ek kanmarad, kontinyen annan sa bon respe, linite, partisipasyon ek kanmarad. So basically, this is what is SECOFA. Savedir depi ler ou'n zwenn SECOFA, ou kwa ki ou kapab ilistre la bomaten? SECOFA, mon ti zwenn SECOFA an 2024. At that time, Msye André Pool ki ti chairperson SECOFA. I was appointed as a executive member of the association. E la nou'n organiz plizyer aktivite ansanm, parey mon pe dir ankor enn fwa, pour ankadre bann etidyan ki'n etidye Kiba, bann Seselwa ki annan lanmour pour Kiba. Ou pa neseserman bezwen, parey Msye Macho ti'n dir oparavan, pa neseserman ki ou'n etidye Kiba oubyen, if you just have the love for Cuba, you are welcome in our association. E osi pour ankadre bann travayer Kiben ki pe travay Sesel, e osi i annan bann Kiben ki pe reside Sesel, ki zot pa lo sa korperasyon medikal ant Sesel avek Kiba, me selman zot pe reste Sesel pour zot travay Sesel, e zot osi zot ganny enkli dan sa bann aktivite, dan sa group, pour nou kapab fer plizyer keksoz ansanm. Savedir dokter, kantite letan ou'n etidye Kiba ou? 11 an. Wow! Sa menm mon dir ou taler, letan zot ti la, zot touletrwa, lalang ti pe roule, zis mon ki ti pe regarde. Byen menm 11 an in etidye Kiba, savedir la ou'n fini la, oubyen ankor pour ale? Kekfwa Kiba non. Akoz en pe lwen, mon annan fanmir, so kekfwa mon pa pou bouz sa sitan lwen pour mon ale. Me selman letid, parey toultan mon dir, letid i ongoing, letid pa zanmen arete. Savedir la ou nouvo chairman SECOFA, dokter, en pti pe responsabilite, rol ek responsabilite. Mon rol responsabilite se basically, parey mon dir, pour keep the group alive. Nou annan bann meeting ki nou held every month, kot la nou koz en pe lo bann aktyalite ki'n arive Kiba, nou menm nou konman en lasosyasyon, where do we stand, bann aktivite ki nou pe propoze pour fer, si i annan okenn issue, kekfwa okenn lasistans ki lanbasad i bezwen, nou asiste zot. E pour larezon kot enn bann lead ki ti pe demann nou oparavan, se pour fer sa aktivite ki nou pe al fer le 8, e se pour sa rezon ki nou'n zwenn sa partenarya avek zot pour nou kapab fer sa aktivite le 8 out. E basically, this is our responsibility as a SECOFA. E sa aktivite, parey nou'n dir, pe ganny fer an etrwat kolaborasyon avek NSC, e etan donnen ki ou pa zis chairman, anmenmtan dan ou kapasite konman en dokter, i pou annan en lekip medikal sa zour, le 8 out. Ki vreman zot pe fer? Sa lekip medikal ki pou la, parey Msye Macho ti'n byen dir oparavan, nou pou fer basically en screening of pa zis bann partisipan, me osi bann dimoun ki pou vin attend sa progranm sa zour. Pour bann partisipan, i enportan akoz parey nou pe dir, en physical culture day, kot nou pe al fer aktivite fizik. So nou pou bezwen fer sir ki avan ler ou al sot taye dan disab, you are fit to do it. So nou pou konmanse par fer en pti screening, BP, blood sugar, blood pressure, gete en pe, kekfwa si ou annan okenn konsern lasante, zenou, lebra, lipye, then we can have a look and see if everything is okay. E apre osi, nou pou fer sa avek bann manm piblik ki vini, just to do a little check-up pour nou gete ki mannyer tou keksoz. I pa vedir ki, i pa neseserman ki akoz sa aktivite la, en dimoun i anvi vini presizeman zis pour li vin check son bann vitals, i pa pe partisip dan okenn sport? I mean, nou welcome, akoz ou tyeke, me selman at the same time, ou pou reste, ou pou obzerve. This is what we are trying to gain from the activity. Nou anvi ki maksimonm dimoun i partisipe. Pour zot konn en pe kiltir Kiben e pour vwar ki mannyer Kiba i tant pour melanz ansanm avek Seselwa. Akoz nou share bokou keksoz an komen. Kekfwa bokou Seselwa pa konnen sa, me selman Kiba avek Sesel, nou annan kantite keksoz an komen. E la i pran loportinite osi pour war sa. So, just by coming and do a check-up, ou ganny letan pour ou kapab apresye sa kiltir Kiba en pti pe plis. I annan bann dimoun ki kontan vwar ou la ozordi bomaten, all the way from Praslin, Dokter Man Yu Mary, mon pa konnen si ou konn li, Mary Payet, bann dimoun Praslin. Sak fwa, ou konn li? Yes. Mary, mon krwar napa byen dimoun ki pa konn Mary. Mwan, anfet, mon ti'n al Praslin la resaman. Mon ti bezwen al kot li, al vwar li, al rann li en pti vizit. Byen menm i ti tre kontan. E Mary, li, i pe demande kan ki zot pou vin Praslin pour fer bann aktivite parey. Kan ki Sekoufa pou mont Praslin, Dokter? Parey Msye Mathiot in dir, sa ki la i nou premye edisyon, me selman se en bon pwen ki Mary in koz lo la. Kekfwa dan nou bann prosen aktivite ki nou pou plan pour fer, kekfwa nou ava kapab met sa devan nou executive committee, nou ava regarde si nou kapab fer enn lo Praslin. Because we do have Cuban workers lo Praslin. Wi. E nou annan Kiben osi ki pe reside lo Praslin, meaning ki pa dan sa korperasyon, me selman pe reste Praslin. So, e nou annan etidyan Seselwa ki'n etidye Kiba ki reste lo Praslin. So, that's a very good idea ki nou kapab pli tar kekfwa fer en pti progranm spesyal pour Praslin, La Digue. Savedir pa trakase Mary, ek bann dimoun La Digue osi, bann Pralinwa, savedir Dokter in donn zot son lasirans ek letan, i pran en pti progranm ki zot pou monte. Pour vini, me selman la pa anpes zot desann, bann dimoun Praslin, of course, pour sa en aktivite. Definitivman. Pran kat koko, zot ek sa lanmen la. Pran kat koko pour desann, pour sa enn la, pour zot al partisipe kot Beach Soccer Arena, zot osi zot kapab, i pou nanryen, e de plis, zot kapab vini. Apre, annan kestyon ki ti'n vini boner, Dokter, ki ti pe demande si zot pe en partisipan, si letan zot vini partisipe, letan zot check vitals, tansyon monte, eski vedir ki i pou bezwen espere, me pa partisip ditou? Non, si tansyon i o, then nou pou bezwen regarde ki mannyer nou pou kapab proceed avek sa. Either si i en keksoz ki nou pou kapab rezoud li on site, oubyen si i en keksoz ki nou pou bezwen transport ou. So, i pou tou depan sitiasyon. Mon pa kapab donn en keksoz definite la. I pou tou depan ki mannyer nou war son kondisyon letan nou pe egzamin. Akoz la i vin ek leksitasyon tou la, non? Leksitasyon, anvi zwe, soley, mon pa konnen mannyer pou ete sa zour, si pou for, tou sa la i annan. Definitivman, definitivman. Prezan i fer ou BP monte. E akoz ou anvi zwe, prezan i fer ou blood pressure monte, avek sa zour bomaten, zis leve trankil, fer bon pti breakfast, parey dokter dir, pandan en pti warm up session, fer sir ou lekor i an bonn sante, zis pour ou vin partisipe, i konsern disab, zis pour ou kapab partisip en pti pe ladan. E apre, i annan dimoun ki ti'n demande oparavan, lo kote Sekoufa li menm, parey mon dir, i ti en keksoz ki ti la, e dokter in dir, i ti'n dormant en pe letan, inaktiv, in dormant en pe letan, e la prezan zot pe esey kit li aktiv pour li bann ongoing. Savedir ou manda, kantite letan la? Nou sipoze pe al fer nou annual general meeting sa lannen. So, i pou tou depan si mon reganny elekte. Si mon reganny elekte, then it will be for another 4 years. It will be for another 4 years. Yes. Vwala, en pti pe zot bann kestyon ki zot pe demande. Wi, mon osi mon dir ou, depi bomaten letan zot vini, zot in koz Cuban, mon pe esey atrap de pti mo, mon osi, la bomaten, be dokter in fer 11 an Cuba. So, la vwala ki zot in koz en pti pe Cuban, me selman, i pa anpes ou pour desann sa Sanmdi, le 8 Out, dan Beach Soccer Arena, pour swa ou vin regarde, vin fer kontan lizye, me selman i annan vini, vin check ou bann vitals partou, e bann lanrezistreman, parey Msye Mathiot ti'n dir oparavan, i annan pour fer avek bann dimoun Cuban, bann ansyen atlet, si nou kapab dir, bann ansyen etidyan, tousala ki pe ganny fer. Alor, vini, i annan pillow fight. Apre i annan sack race, tousala, fodre ou desann pour ou kapab vin gete sa. I pou enteresan, dokter, pour partisipe, ou... Definitivman. Wi? Oh, yes. Dan ki ou pe ale? Fer mon desann pli vit la. Akoz nou lanrezistreman i pou at random. So, kot zot met mwan, I'll be participating. Zot dokter dir pe ale osi. Wa, savedir ou ki dan lakour, bann Cuban ki en pe letan zot isi Sesel, tousala, anrezistre boner pour zot vini, vin donn dokter game la. Akoz i dir i pe partisip, kot zot mete, i vini, me selman mwan, mon pa pou vin partisipe, me selman mon pou desann, mon vin gete, akoz sa zafer pillow fight, tug of war, sa i mon seksyon. Alor, mwan mon pou desann pour mwan vin gete osi, fer prezans konte, apartir 8 er edmi ziska 2 er apremidi nou fermen. Yes, yes. Nou pe donn li sa letan, akoz nou war ki disab i en pti pe rentan parfwa. Zot, soley osi sa zour, Roche Caiman, so mon krwar i pou annan ase letan pour from 8 er bomaten ziska 2 er pour nou kapab mingle and share eksperyans osi tou. An menm tan, lesanz parol, Dokter, la, ou pe koz Cuban depi bomaten, i pou annan bann Seselwa ki pou le aprann. Egzakteman, nou pou pe share osi nou bann leksperyans ki nou'n gannyen laba, ki mannyer i ti ete, akoz mon konnen bokou dimoun parfwa i curious about how is Cuba, ki mannyer lavi i ete laba, ki mannyer i ti ete. So, sa letan osi pour nou kapab share tou sa la. E osi pour nou zwenn nou bann vye kanmarad, kekfwa ki nou'n etidye avek, ki en pe letan nou pa vwar. Nou pa zwenn, OK? Akoz travay, lavi, ki mannyer i ete. So, sa osi pran letan pour nou kapab mingle. It's a all-in-one inclusive program. Sa partenarya Sesel avek Kiba, sa zour, le 8, e nou pou vin koz en pti pe bann lesanz parol. Nou dir Kiba, selman langaz Spanish. Yes. Yes. Akoz mon bezwen ganny li byen, mon pe ganny dir sa. Savedir Kiba, Mexico osi, i koz menm langaz. Bann Latin American countries, basically, zot koz menm langaz. Savedir Larzantin tou. Larzantin, all of them, they speak Spanish. Aksan i diferan. Wi, mon pa le mon dir aksan i diferan selman. Yes, yes. Mon krwar in ler pour mwan, mon osi met pran sa soulye, al aprann en pti pe bann keksoz. Mon konn en pti pe, vreman, tre pe, mon konnen. Lo kote Spanish, be sa mon aprann bann letan pase. But you can get around. Wi, mon kapab get around. Selman, mon konpran, me selman pour reponn, pou difisil pour mwan, fodre zot de Msye Matchot i fer mwan aprann en pti pe plis lo la. Alor, sa, vwala, se en pti pe an global, SECOFA, nou'n ganny plis detay lenformasyon ki savedir SECOFA. Wi, zot egziste, e la, an se moman, se Dokter Lespoir ki chairman, pe kit li aktiv ziska prezan, e parey in dir, sa premye edisyon ki pe ganny fer la, le 8 out, i an partenarya avek NSC an menm tan avek Cuba, lanbasadris Cuba ti la, ti pe donn plis detay e lenformasyon. Alor, ou ki konn zwe domino, domino Seselwa, enn, apre annan domino Kiba. Yes. Ki pran nef la. Yes. Sa ki mannyer i zwe. Be la ou annan doub nef tou, i annan, ou pe dir mwan la? Doub 12. Doub 12. Nef domino dan ou lanmen. Manman, be ki mannyer ou met dan ou lanmen, ha? E annan zot bann pti board ki ou met lo la, akoz i tro bokou ou met dan lanmen. Me selman it's fun. Be ou konn zwe? Yes. Ah, be mon bezwen, konmsi fer mon pti debrouy, mwan osi, pour mon vin gete ki mannyer i ete, mon en pti bwat. Akoz ou bezwen kasyet, pa? Yes, yes. Pa sipoze get dan lanmen ou konman, bezwen kasyet. Definitivman. So, be 12 domino, be pa fini konmela sa, dokter? Non, i fini li. I fini. Be i annan kapot tou ladan, ha? Definitivman, i annan kapot, i annan bef, i annan lapat, de lapat. Kapot, bef, de lapat, konmsi pour gou. Non, sa bezwen desann pour vin gete sa enn, akoz konmsi nou abitye, nou tradisyon sis nou. Konmsi pour tyonbo ankor sis ankor, pour met laba. Zot! Konmsi pou tro bon, me selman la ou ganny sa kapot. Nou dir kapot bef, i annan ki ankoler tou, ha, en? Me ki mannyer pou pase la? Be laba i konsern lager, leve zet sez ater. O wi, zot pran li personnel, vreman personnel. Sa menm. Akoz nou dir, nou Seselwa, ler nou ganny kapot bef, i annan ki fase de zour, trwa zour, pa koz kanmarad. Parey. Parey mon dir ou, Sesel ek Kiba nou annan kantite keksoz an komen. Non, selman sa kapot bef konmsi ou menm deza ganny ankoler. Mon dir ou, dokter, pa zwe ankor domino. Me akoz ou ganny sikann en ta. Definitivman. Letan i koumsa, konpran? Mwan sirtou, mon ler mon annan doub blan dan mon lanmen. Mon kontan gard doub blan dan mon lanmen. I en doub, me selman napa pwen lo la. Mon kontan gard dan mon lanmen, dir, bon, la ou, wi, ou doub, wi. Me dokter, bokou mersi pour fer letan pour vin zwenn mwan ozordi bomaten. Dernyen laparol lo SECOFA avan nou separe. Mon ti ava ankouraz Seselwa ki anvi zwenn SECOFA pour fer li. Parey mon'n dir, ou annan lentere Kiba, ou annan lanmour pour Kiba, you are welcome. E mon ti ava osi extend en pli gro welcome pour tou bann etidyan, tou bann Seselwa ki'n etidye Kiba. Nou ki fer sa lasosyasyon bouze, plizoumwen. E nou bezwen zot led. So, me bann ki pa konnen, dokter? Bann ansyen etidyan ki'n etidye Kiba, bann ki pa konnen pour dir SECOFA i egziste. La i sa loportinite pour zot la. La ozordi nou pe market SECOFA plizoumwen. So, mon ava konsey zot pour pran sa loportinite, zwenn nou group. Zot annan paz Facebook ou sit web? Nou napa paz Facebook, sit web yet. Me selman, laplipar zot nou annan kominikasyon WhatsApp, nou annan en group WhatsApp kot nou kapab enkli zot ladan, zot pou konnen bann aktivite, bann keksoz ki pe ganny fer. So, join nou, zwenn nou, vin partisip ansanm avek nou. Vwala, en pti pe plis detay e lenformasyon, tou bann ansyen etidyan ki'n etidye Kiba, vwala, i annan lasosyasyon SECOUFA ki egziste la, zot kapab zwenn zot, e vwala, kot zot ava met li an aktiv, fer li bouze. Dokter, bokou mersi. Mersi osi pour sa loportinite. La pa dir mon pe al lo latab la. Well, if need be. If need be. Ozordi pa en zour pour al lo latab la, gran Lendi bomaten. Alors, bokou mersi. Welcome. E bonn sans pour sa enn aktivite le 8 out. Mersi bokou. An swetan ki pou pas byen. Of course. Kot sport i konsernen, dimoun i prezan. E an swetan ki nou ganny bokou bann lezot partisipan pour vin check zot bann vitals an menm tan. Yeah, tre enportan sa. Yes, mersi bokou. Vwala. Sesel, Dokter Rahim Lespoir ki ti pe koze. Mon pa'n poz zot kestyon akoz mon ti dir pour dir dokter pe vin lo kote SECOUFA la, bann zafer koupe, lot, nou'n kit li alekar, ler, en lot ler pour li zwenn mwan, pour nou koz lo la, nou pe koz lo SECOUFA ozordi bomaten avek sa aktivite ki pe al ganny fer. Oparavan ti annan lanbasadris ki ti zwenn mwan avek Msye Mathiot. La ki mannyer nou pou dir bye bye la? Nos vemos. Nos vemos. Yes. Mon pe aprann en pti keksoz, mon osi la. Nos vemos, la ozordi bomaten, osi parey, e pas en bonn zournen ozordi. Osi parey, Carol. E vwala, Sesel. Sa ti nou dezyenm parti topik konversasyon.